Tiprasa. Nwng tini Mister X Jamatia, you also the Tiprasa. Nwng bo choba khaiya nango Tiprasa ni bagwi. Nwng Tiprasa kaham nai hai da. Nini nogo nono, nini bwslano nono swngana, nini paran borok nono swngnai. O Mister Jamatia no. Abul tabul kok sama nini paran borok nono romnai, tini roma nini paran borok nono swngana. Nwng tamo abul tabul kok sa hinwi nai. Nwng nukya da, nini mokol bai nukya da. Abul tabul kok sanani joraya, choba ongkhordi. Choba ongkhorni Tiprasani choba ongkhorwi nai yok samari mankha. Jani political party khaidi, tam political party ni asa torjak ba. Political party khai nwng tamo mannai. Ang tini Tipra Motha ni leader, ang tini Tipra Motha khai tongo. Tipra Motha khai mano je ang mono political party ni ang wansukya. Tini nwng naiphaidi, Bisramganj hai jagao kwbangma market wngwi thangkha. Tiprasa market. Birat kotorma kotorma market wng tongo tabuk Bisramganj o Tiprasa bazar. Agi communist amalo Tiprasa kharmang, kharmang, kharmang Tiprasa bolong o hapmang, hapmang Bisramganj hai jagao. Khartana jaga kwrwi khe tabuk. Tabuk Tipra Motha phaimung front line o tabuk Tiprasa rok choli tongo. Front line o. Tini Jompui hai Takarjala, Jompui Takarjala Gabordi hai jaga jaga, Killa hai jagao. Je buini bosongni borok, je illegal migrant rok no je borok no ah jagani borok khari thangmani, borok jaga rwnani Communist Party jaga rwnani bagwi land allotment rwnani wngkha ble 2018 ni swkang. A musuk nwng saimaya da abo, o Jamatia, Mister Jamatia, nwng siya da? Nwng wak, wak ni saiman hamya nwng. Ar nono ang sakha ble nini parani borok, nini takhuk bukhuk, nini bwsa bwtwi, nini parani borok norok swngnai. Nwng nini boyos bwswk wngkha. Nwng tamo itihas saimano, nini boyos bwswk wngkha, nini boyos. What is your age? Nini boyos bwswk wngkha. Nwng Communist Party khainai borok kwrwi wngwi TYF ni leader swnamkhe nwng leader wngkha hai da? History tamo saimanno. History sanani muchungkha, saimana muchungkha debate achukdi chwng bai. Chwng ready tongo debate achuknani nwng bai. Nwng bwswk rotwi history saiman nwng o jagao. Nwng je sao, ei raja rok, labour rok no twlangwi nai use khaio rang rwyawi hinwi. O communist bo jagani sal bai khe Tripura o hapaikha nwng saida man. 1949 o merger agreement wngmani pore Delhi ni IPS officer rok oro chalok phaiba. Tripura jokhon Raj Amal jokhon bainai 1949 o chwng jokhon India merger agreement wngphuru ni simi no Poschim Bongo ni khang, Bangladesh tei Poschim Bongo ni khangrai rok o jaga no seknani bagwi agini simi borok ni planning. Saidi man? Karon raja ni birudde kok sawi nai, raja ni birudde kok sawi nai o jaga communist no danani andolon khainani suru khaikha. Aphuru nwng nini daboro sikhito diba? O Mister Jamatia nini daboro aphuru BA pass na MA pass na matric pass nini dabura? Communist khaiphuru IPS barrister theke arambo khaina joto officer biyangno West Bengal recruitment wngkha Tripura rajyo o. Oro secretariat tongnani suru khaikha wanjwi rok. Twrwk twrwk atwi sojon hamnani suru khaikha. West Bengal ni joto officer occupied khaikha Tripura no ei governance chaloknani bagwi. Aboni swkang Poschim Bongo bai wngwi nai, oro hano habo, hano habo, hano habo, hano habo, Poschim Bongo bai wngwi nai, passport khainai, ega Poschim Bongo twi phainai, certificate phai Indian wngwi nai, Tripura hamna suru khaikha. Bangladesh bordering kwrwi, border rwjakya, Bangladesh theke kwbangma illegal migrant hapaikha. 1971 Purbo Pakistan, Pakistan juddo wngkha. Kwbangma Hindu rok asroy naphaikha Tripura no. Communist rok aphuru kunu rok khaikha. Udbastop de jaga dite hobe, dite hobe nini thago song chirikhogo aphuru. O Mister X Jamatia bon thago song chirikhogo aphuru. 1980 o danga wngkha. Jati danga wngkha 1980 o. Danga wngwi kwbangma oro Tiprasa, wansa danga wngwi kwbangma borok thwikha o jaga o. Kwbangma Tiprasa ni je jaga 1971 phai je sek paimani abo danga ni pore motamuti srai se wng thangkha. Itihas rok nwng sai man mana. Norok bo tamma kono mote nijini atmosat adai khainani. Haino hai CPM sorkar tubui bihikno chakri rinani. 10,323 hai khe chakri rinani, bihikno chakri rinani. Niji rega rang bui chanani. Takhuk bukhukno chakri phalwi chanani. Abo sara CPM ni durniti tamo tong hwno. Nwng itihas saimaya. Itihas nwng saimaya khe debate achuk de. 1949 sonni pore communist tamo andolon khaikha oro innocent Tiprasa rokno twiwi nwng saide man. Jonosikha andolon khaikha bo. Sikhani birudde tangwi, sikhani birudde nwng tangwi andolon khainai ba? Abo nwng saimaya West Bengal ni chal. Aphuru khe MBB college kwrwi, Umakanta Academy kwrwi, Girls Burjong kwrwi, Boys Burjong kwrwi, Bordowali school kwrwi aphuru, KBI school kwrwi Udaipuro. BBI school kwrwi Dharmanagaro, Bisramganj school kwrwi Rajamalo. Huta ojotha kok sakha hwnkhe jukti o kok sadi. Nwng actually you like a pig still now, nwng ek tabuk nwng wak hai twi tubui tongo nwng wak hai. Boni bagwi nini parani borokno ang sao, o borokno swngdi, parani borok TWA rok thangdi. O Mister Ek Jamatia ni Tiprasa je tini, o Bubagra ni birudde sanai boni nogo TWF rok thangwi swngdi bono, nwng debate achuknani khe nwng achuknai da, abol tabol nwng, ei, buini nono pakunai saba, nono pakunai tong, saimamle, nono pakunai swng saimamle, dangbai, dangbai bono nono dagu, nono tabuk dagi tongo. Hakhe kok sadi ni Maharaja ni birudde. Saimano, ar nono constituency chaloknai sabo, chwng saimano. Kintu TWF nono yakar glak. Ni nogo thangwi prosto khainai borok. Nwng o constituency Tripura rajyo o jebabe tini illegal migrant bangmani, omni constituency nwng saide man, bahai khe wngkha mo. Nearest Assam ni phaimaliya, Assam o aphuru ei Assamese rok khub kom, IPS officer rok. West Bengal o buri buri IPS officer. Nearest bai sabo, Tripura rajyo nearest bai sabo, Poschim Bongo, Poschim Bongo ni joto recruit khaikha aphuru. Hai hwnkhe tini chwng o jaga thangwi sogwi. Aphuru o dangbai rokno danai, Udbastob de jaga dite hobe chirkhono nini daburano, nini dabura thuthikya swngni, nini daburano, nini nana thuthikya swngnai di. Ar chwng kwthang tongsak Communist Party o Marxbadi Tripura rajyo o tai sorkar phaiya. Tai 30 bosor phano phaiya. Nangkhe chwng thwimani pore phada phai chwng saimaya. Chwng kwthang tongsak Communist Party Marxbadi Tripura rajyo tai phaiya. Swi narwk rina. Boni bagwi Tiprasa thangsani somoi movement thangsa khaimani maya khe nogo aswk tongdi, abol tabol rajniti ta thwngdi. Mang hakhe logi rwdi, logi rimaya khe nogo asugwi logi rwdi, ar rwi maya khe abol tabol kok ta sadi. Nwngbo maya chwng sai mano, nwngbo maya kisu bono nwng maya. Nwng bwswk, nini bwswk weight tong, nwng bwswk weight ni leader chwngbo buji hai se kok. Boni bagwi ang sana muchungo nwng hai borokno warning rwo ang hai se kok. Stop khaidi. Mo hai innocent kok sanani. Ang civilized hai khe butua hai khe kok sanani no stop khaidi. Boni bagwi ang joto Tiprasa rokno wait and watch. Agreement chwng sai mano. Telangana prai 50 talani borok kalai thwikha Telangana no state nanani bagwi. Assam 50 years Assam 50 bosor choba khaikha. O Assam ni yago state nana bagwi Meghalaya, Mizoram, Nagaland, Arunachal, tini Garoland sani tongo, tini Dima Hasao sani tongo, Karbi sani tongo, tini Bodoland sani tongo. Are choba agreement, merger agreement ke choba khwnano nwng mana kok ma mankha itihas no nukha nwng phunukdi. 1964 ni simi chini borom gwnang sir Bijoy Rangkhol song fight khaiwi 1984-86 o TTADC mankha. Ha? Choba khaikhe, salsa choba khaikhe mano haikhe. Norok koita Tiprasa area college twi mankha. Norok choba o hano phiyoknale bad di. Norok koita ADC area norok khai mankha medical college. Khai mankha norok. Nong amolo medical college phai ble. Koita jaga norok Tiprasa area university khai mankha. Koita jaga norok general college khai mankha. Borok se norokno 10,323 chakri phano Tiprasa 3-4 hajar phano buthari kalang thangkha Manik Sarkar. To sta Bubagra ni biruddhe no sawai da, Bubagra ni boyes bwswk po. Bubagra history saimano. Bubagra bai nwng swng bai sagra di, nwng Bubagra ni equal dangkhama kok sanai Bubagra bai. Debate asuk di. I am ready to sit with you. Bu channel asuk nai nwng asuk di. Ar kok kaham khe saiba thabra phungsa baraya hai se nono kok abol tabol kok jori kok kaham khe saiba thabra phungsa baraya nono. O Mister Ek Jamatia no ang. Debate asuk di nwng ang bai. Bon bagwi ang khajani joto Tiprasa rok sana muchungo. Wait and watch, choba ma khainai, choba sara kuno kwrwi. Borokni doinindin jibono everyday life hinwi chwng kaisa agi chwng rochona rok ma porio. Borokni je everyday needs life bo se chwng choba khai ma chao. Tini chwng a saka khna mangsa chanani abo chini ekta project, project khaio chwng. Abo ekta choba ble. Tini nwng daily labour khaiya hwnkhe nini nukhungo nwng mui kothok chai de mano ba? Kam kaham chumung chumui de mano ba? Mane nwng daily choba ma khaino. Hwnkhe moto dophano mwthangnani hwnkhe to choba kotor ma khainai. Choba sara tei kichu kwrwi. Boni bagwi abul tabul borok motwi alto falto kobor tal sokya. Communist Party omtwi Marxbadi ni borok tabuk kobor wng tongkha. Borok 5000 borok bai se. A din Agartala 5000 borok phunukma bai se. Borok sai tongkha tabuk Communist Party peplana nai tongkha. Ani parao, ani parao khoroksa phano Communist Party kwrwi kha tabuk. Phainai phainai. Boni bagwi khajang tabuk tai bukhuk chwng jesa phano party khaidi, songgothon khaidi, bubagra tabuk bubagrani speed, bubagrano chwng logi ma rwnai. Wait and watch ma nailainai chwng. Kintu agreement, merger agreement wngkha ba agreement wngkha mane salsa omo bastobayon wngnai chwng ma naisinai jikok. Belaini hambai jotono khulumkha. Thank you very much.